Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Ruáingga báiyain? Ónorar hañsé aziya 3 tarík, ónorar hañsé aziya ekkán hóbor foóñsair. Ziyán 11 TV ttí añárar Ruáingga bái tinnúa dóriyoré ziyól diyé buli hoór Moggú Edain Nappi Murunir mazé. Ibá fúniso óiya tinnúa fua ziín dahá zar, 11 TV ttú hóbor tuillé dé, ze tinnúa fua eçé dahá zar, duwá gura gura fuar dóilo lager, uggúa dhoóñr mikká mo lager, kissú noó siné udda, héndila duniyai nosíne dé fuain. E Mog tiní zon óiye dé Aingora, Aing Muruni hoó dé, Aing Murunir bicí murá bútore Aingor óiye dé Mog tiní zona. Tóile e Mog tiní zone motor saikélot gorí, húndat gorí loiyóre Rengun foóñsai dedde Aingottí. Tiní zon lattát zadde étalla. Ezzon fisé ezzon, ezzon fisé ezzon, ezzon ekkánor mazé ezzon ezzon bóijje falla manúic, ezzon ezzon tuillé óibo fisottí. Toi e fua tinúare, e tinúa óilde Mambarar bóli hoór. E tinúa óilde Mambarar bóli hoór fua tinúa. Toi iín de asé Aingot mazé, Aingor dalal óiye dé, Mog dalal Aingot mazé. Tóile tarár áta Mambarar fua e tinúare Rengun foóñsai dibolla óibo. Rengun loi zadde héng takriban 50 kilómitar, 4 falong héng hoór. E beçi ibáye 50 kilómitar 4 falong, hé dur zaga yían, e dalal tiní zone fua tinúa loi zadde héng hoór, hé dur zaiyóre e motor saikkel e tiní ana, e tiní ana iín óiye dé motor saikkel, iínor mazé manúic more dé, no moille hom az hom ziyól óile fore, iínor mazé manúic more, no morile hom az hom ziyól óile fore. Noóile sugór uore kiyal goró, manúic zettót no more, yá ziyól forera. Sola de ítareyó ziyól de, iínor mazé sore de ítareyó ziyól de. Kiyá, iín óilde motor saikkel, no more de óile sola de ítareyó ziyól, sore de ítareyó ziyól. Yá 11 TV ttí, 11 TV ttú de asé, hóbor yían neelai diyé, Ogostor 1 taríkka dóijje bóli hoóra. Tóile Ruáingga báiyain, onora báfi sinti soó, e tiní zon óiye dé Mog dalal, itaráre 271 dara zari goijjé bóli hoór, kanuni karwai goríbolla. Ar fua tinúareyó kanuni karwai goríbolla de asé. Héçe ze yían mazé ze hañsari asé, hañsarir namó hoiló, e hañsarir mazé, kuth yíanor mazé de asé karwai kanuni goríbolla bóliyore de asé, giya goijjé, karwai gorér bóli hoór. Toi Ruáingga báiyain, barbar hoóat asé ekkán hotá, kula kucca gañtot nuaçe, kula fundot bañdé. Kucca gañtot nuaçe, kula fundot bañdé, e masum bacca iín, iínottí iíne kessú nosíne soó. A futain, ó futain, ho bosór hontí hoikká hoçé fori zosgói, hodún fiçe. Hísab nai, zar fuzzí ainnín, górot boiyóre zudi añtur óile udda górot boiyóre kura mai dile bout bála. Ziyólot mazé yá, bec háito zaiyóre. Allaye basók beggúnore, Ruáinggar fuzzíre Allaye hefazot gorók. Ruáingga ókkolore Allaye hefazot gorók, bekkúnore. Duniya ekkán toltola ró báiyain, endila Mogor thalot mazé, endila ottór mazé, endila zagat mazé fuain fuzzí ain ekká eri noiddo. Sef óibo fán lailé diba ari. Ebbere endila ansef rasta bái añçi zadde hodún Mogi tarár tin zon fúañti zadde dekíyore sek gorí dóijje bóli hoór. Éilla goloti incálla ainda nogoríba bóli buzír. E fuzzí aindóre fiçiyóre fiçór añçí uzura aibó né. Beggín beha gorí nofélaibó né. Kiyá musolman hoóde iín Bormár mazé ehón ki óigiyoi dé, golar keñçar dóil óiye, golar keñça. Táça loiddé loiye. Héçe yó bout zon bout dhoilla goríyore fucá hámai loi zargói. Golar keñça besiyóre. Toi Allaye beggúnore rahámot gorók, Ruáingga báiyain. Ze tin zon giyói, e tin zon giyói. Íinolla dua goró, asé de íinoré basó. Ze tin zon giyói, e tin zon giyói, íin aitó bout bosór laibó. Ínolla dua goró, asé de ínoré basó. Yiáne aññí behétor buli buzír. Toóu onorár busé ziyán dóre yían goríba. Yián de asé aññí onoráre Bormá hotáttu musólmani zubanor mazé, Ruáingga zubanor mazé aññí onorár hañsé hóborgán foóñsai dilam. Mukor tibir torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.